Коммуналлық ұжалық абек жесем хелгунезіне кетселіме қадері құтса жытмалы тапқыра бұшлама мен консерлеме бұлдарай. Шақтада ұтыйдыва баян республика бұшлығы ертерні қанашылура сөтсей авреш. Уладыр, Варнар, Красноармейский, Шемерлета да Шубашкар районе зем юлашки гадарду земдарых график ран юл забыраща. Ыты район зембе хула зем хуца жит малы тапхара хадербе берех. Ялан келе ожи чималдан больница зене, шкул зене, ача сачи зене шиде, ундан бурн малы журт зембе халық шурегень организации зене. Михаил Игнатьев, ожи варазы и два, вахат рады да тимле да цаба маджин зе галаре, Чуваш республикин строительство ва коммуналлых ужалых министре Олег Марков, республикара нумай гутлы журт зенджи хватер зене уйрман хуца жда с программам малалай шлени не бельдерши. Куенебе Куслав Капарачка в Щербю, Шомыржы район зем, Аван Эльгерзе бұрашы.